Temaşevanên hêja û bi xêr hatin kanala fêrbûna zimanê Kurdî Efrîn. أعزائي المشاهدين أهلا بكم في قناة تعليم اللغة الكردية عفرين. Hejmar bi Kurdî. Nînebûn, nînebûn, sifir. Yan jî tinebûn. Yek, yek yan jî ek, واحد. Dudu, dudu yan jî du, اثنان. Sisê, sisê yan jî sê, ثلاثة. Çar, çar, أربعة. Pênc, pênc, خمسة. شش، شش، ستة. هفت، هفت، سبعة. هشت، هشت، ثمانية. نها، نها، تسعة. ده، ده yan jî dehe, عشرة. Dew yek, dew yek yan jî 11, أحد عشر. Dew dudu, dew dudu yan jî 12, اثنا عشر. Dew sisê, dew sisê yan jî 13, ثلاثة عشر. Dew çar, dew çar yan jî 14, أربعة عشر. Dew pênc, dew pênc yan jî 15, خمسة عشر. Dew şeş, dew şeş yan jî 16, ستة عشر. Dew heft, dew heft yan jî 17, سبعة عشر. Dew heşt, dew heşt yan jî 18, ثمانية عشر. Dew neh, dew neh yan jî 19, تسعة عشر. Bîst, bîst, عشرون. Sî, sî, ثلاثون. Çel, çel, أربعون. Pêncî, pêncî, خمسون. Şêst, şêst, ستون. Heftê, heftê, سبعون. Heştê, heştê, ثمانون. Nod, nod, تسعون. Sed, sed, مئة. 200 200 مئتين. 250 250 250. 300 300 300. 400 400 400. 500 500 500. 600 600 600. 700 700 700. 800 800 800. 900 900 900. 1000 1000 1000. 10000 10000 10000. 100000 100000 100000. 500000 500000 500000. مليون مليون مليون. 10 مليون 10 مليون 10 مليون. 100 مليون 100 مليون 100 مليون. لكم لكم مليار. بليون بليون. Silav û rêz ji we re gelek spas bimîn xweşî û şehîd e.